Angngapa na tong kodong gappa pene kammanne ka? Nakana memang jata tetanggaku riolo. Nakana teako tolo benengi tacu, teako benengi. Kodi sipaki, kodi sipaki. Apa tau kata butting dengan tetanggaku, eh. Oh, gare. Oh, deh, apa sih napare injo ilalang? Kusassami tacu, eh. Kusassai anunnu, catarennu kodong, eh. Deh, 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 seng kejar-kejar. Apa disuia? Ikanja-kanja seng, eh. Sama terus, kusassa turusi catarennu, eh. Sassa mingka injo, punna le'ba'mi kiokka. Le'ba'mi nipoeng, eh, libaseng ku anu, ku embong, ku apa, eh. Tena ko jaka tangannu injo, eh, kupamattu konjo ri bunga punna Takamattu mae. Angngapami tacu, eh. Deh, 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 deh. Kuja, mamo naciniki le'ba'mi, eh. Kemae le'ba'? Kemae le'ba' nusassa? Injo naung, eh. Kemae? Tena libaseng nukusassa naung, eh. Kemae ciniki benge? Naung, eh. Injo naung, eh. Takalabuna ma tacu, eh. Kalabuna ma kodong, eh. Takalabuna ma, eh. Buna, buna, buna. Anu minjo naung, eh. Na injo Dosanu kada tadi dosanu. Je, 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 je. Apa sih itu poin kodong, eh? Bagiannunne. Sassa ngasengi. Eh. Kacakara tu kapang, apa tu kemarin kurang cakara tu dari kamma, eh. Tapi kau jaga anu, sassa minta. Eh, kodong. Kapang tu, kadang apa bene kammanne, Kak? Mate, punna kamma terus, jana mate, anu, punna kamma terus, nen, nen. Bukan, gua apa binamane cakare.